Masyayikhi Kiai Muhammad Syukri Unus wa Syekh Hasan bin Muhammad Al-Masyad wa Syekh Habibullah Al-Makki wa Syekh Abid bin Husain Al-Makki, summa Syekh Husain bin Ibrahim Al-Makki, summa Syekh Utsman Ad-Dimyati, summa Syekh Al-Amir Kabir, summa Syekh Al-Hifni, summa Syekh Al-Budairi, summa Syekh Maula Ibrahim, summa Syekh Maula Muhammad Syarif, summa Syekh Faqih Al-Hukmi, summa Syekh Ibnu Hajar Al-Makki, summa Syekh Zakaria Al-Ansari, summa Syekh Izzuddin bin Furak, summa Syekh Tajuddin As-Subuki, summa Syekh Taqiyuddin As-Subuki, summa Syekh Arif Billah, Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari wa usulihim wa furu'ihim, annal karim yaqdi hajatina wa yarzuquna afiyah wa salamah fid dini wad dunya wal akhirah wa ala ma nawi salafus salih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Kemudian kita sambung kembali pengajian kita halaman 62. 13 baris dari bawah ke atas. Insya Allah malam ini kita betamat. Setengah bulan ke depan kita kitab baru. Dan kita kena mengadakan tahlilan, mahadiahi kepada pengarang kitab dan guru-guru, ulama-ulama yang ulun punya mata rantai keilmuan ini. Mudahan selama ini kitab yang kita pelajari tambah keberkahan lawan kita semua, dan kita akan berkumpul dengan ulama-ulama dan pengarang kitab ini di surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian di antaranya yaitu halaman 62, 13 baris dari bawah ke atas. Maka bermula Engkau yang zahir. Engkau ya Allah. Engkau itu kepada Allah. Dan bermula Engkau, maka bermula Engkau itu ya Allah yang zahir. Nah, zahir tuh Engkau ya Allah nampak sekali di mata hati ulun. Hati-hatilah. Allah Subhanahu wa Ta'ala nampak di mata batin ulun atau di mata hati ulun. Pian nampak melihat Allah di mata batin pian lewat mata lahiriah pian melihat ciptaan Allah. Mata batin pian nampak lawan dalang di ketika mata lahiriah pian melihat wayang. Nah, ini harus dibedakan. Ada mata lahiriah, ada mata batiniah. Jangan sama mata batin dengan mata lahiriah. Mata lahiriah melihat perbuatannya Allah, mata batiniah ingat dengan Allah. Kada boleh membayangkan Allah. Kalau membayangkan Allah, Allah itu nanti bebenda. Sesuatu yang bisa dibayangkan itu benda. Allah hanya diingat, bukan dibayangkan. Makanya zikrullah, ingat Allah. Kalau membayangkan Allah, sesat. Karena sesuatu yang bisa dibayangkan itu benda. Sedangkan Allah bukan benda. Nah, ini bahaya. Lagi, Bapak Ibu, pian melihat kipas angin itu berputar. Ada kada min plusnya tuh? Setrumnya ada kada? Percaya pian setrumnya ada? Di mana pian percayanya ada setrum? Itu berputar. Berarti mata lahiriah pian melihat kipas angin berputar. Berarti setrumannya bagus. Kada usah membayangkan kayak apa setrumannya. Kawa kah dibayangkan? Lagi, supaya cepat paham. Nah, ini obat. Ini obat. Obat. Makan obat. Vitamin A. Mata toh. Ya kalo? Vitamin A. Pian melihat obatnya kah, melihat vitaminnya kah? Ini obat. Obat ini vitamin A. Vitamin A-nya mana? Ayo, vitamin A-nya mana? Nang pian lihat obat. Lalu pian makan, ada nggak reaksinya? Reaksi kalo? Pian merasakan kada reaksi makan obat tadi? Nah, kaya itu caranya. Kawakah pian membayangkan vitamin A-nya? Pian hanya makan obat, obat itu vitamin A. Cariakan pang vitamin A-nya mana di obat itu. Nah, iyo, yo. Ini memang kita nih Bapak Ibu belajar ilmu nih. Kebetulan ilmu yang kita pelajari kombinasi, ada fikihnya, ada tauhidnya, ada tasawufnya. Kita ini pengajian, menjalani jalan orang nang diridai Allah. Ulun kada kawa memaksa pian harus kaya ini hati pian, kada kawa. Pangajian ni jar guru ulun, guru tu hanya memadahkan jalan makrifat, bukan makrifatnya nang kaya ini, kada. Jalan makrifat. Nah, makanya tadi jalan makrifat, menjalani jalan makrifat sampai akhirnya makrifat. Nah, makrifat tu masing-masing diberi Allah kaina. Makrifat tu kan mengenal Allah. Jalannya kaya ini. Kaya itulah guru kita memadahkan jalannya. Kalau kita membongkar rahasia, berbahaya. Dari manjalani, kaina pian marasakan rahasia selama ini mangaji. Nah, Guru Udin, pian ni biasa makan obat apa? Kalau segi vitamin, ulun biasa kalau awak pina rasa lain sudah, ulun makan obat vitamin Imboost. Imboost tu lawan ulun cocok. Tapi ada jenis Imboost nang hanya anu sembuh garing, ada jar. Imboost nang manjaga daya imun. Tapi bawa istirahat jua pang. Imboost tu hanya membantu aja. Tapi hati-hati tatuhankan Imboost. Nya ada nang cocok, ada nang kada. Nah, melihat ini Imboost membantu daya imun. Pertanyaan ulun, lihati pang mana daya imunnya. Pian melihat obat, ya kalo daya imun pian membaik itu ketika apa? Ketika kita makan. Apakah setelah kita makan langsung bereaksi? Ada jua. Kawalah pian meneliti di obat ini ada daya imun. Telitiakan pang. Kadada. Nang pian lihat, oh, obat. Tapi fungsi obat itu nanti pian rasakan di ketika pian memakan. Itu pun reaksinya beda-beda. Sakalinya imbah makan obat, minum banyu nyiur. Nah, iya am. Imbah makan obat, minum banyu susu. Nah, salah. Imbah makan obat, minum air putih lah atau air teh, tasarah. Kada berfungsi kalo. Nah, melihatlah pian apabila minum air susu, lalu kada berfungsi obat nang dimakan. Kada kalo, reaksinya kada. Kaitu jua kita ni lawan Allah Ta'ala. Kita hanya melihat perbuatan Allah, tinggal lagi hati kita ingat kada lawan Allah. Napas kita ni keluar masuk, nampaklah perbuatan Allah lewat napas kita. Kita benapas, kita nah nang benapas. Nang maatur napas kita, kita kah Allah kah? Kalau kita maatur napas kita, kada boleh guring pian. Kalau guring meninggal dunia. Kenapa maka kita guring tetap benapas? Siapa nang maatur napas? Allah. Nah, ingat sudah kita lawan Allah, Bapak Ibu, bagus dah. Napas kita keluar, masuk. Nang maatur siapa? Allah. Nang napas kita keluar, kada masuk-masuk. Nang maatur siapa? Allah. Napas kita masuk pang kada keluar-keluar. Nang maatur siapa? Allah. Berarti nang mahidupakan kita hidup? Allah. Nang mematikan kita setelah kita hidup mati? Nah. Lalu hidup karena Allah. Mati pun mudahan diridhoi Allah. Ham, nyaman kada? Ini latihan. Kada kawa, Pak Ibu, keluarga yang kada dilatih nang kaya ini. Kada kawa kada dilatih. Harus dilatih. Hanya kita hidup di dunia ini, kita mengambil kesempatan selama hidup. Terarah kada kita nih kepada Allah. Jar guru ulun, jasad kita maurus dunia, hati kita connect kepada yang memiliki dunia. Atau jasad kita lawan dunia, hati kita bercerai dengan dunia. Wah, ngalih nih. Ngalih, Pak Ibu. Kita lawan dunia ini jasad kita aja. Hati kita jangan, hati kita lawan yang menguasai dunia, itu Allah. Guru ulun tu mendidik, jasadmu dengan duniamu, hatimu ceraikan duniamu. Nah, guru ulun pulang, duit tu andak di bank, duit tu andak di dompet, jangan duit tu diandak di hati. Kawalah duit diandak ke hati? Guru ni, masya Allah, paguruan ni, ha? Itu aja sidin pandir. Duit jangan diandak di otak, duit jangan diandak di hati, duit diandak di dompet. Duit andak di bank. Pian kalau duit diandak di otak, mau kepala. Duit diandak di hati, stres kena kita. Kayapa guru? Duit diandak di dompet sidin. Jangan duit diandak di hati. Ya ampun. Nah, itu aja guru-guru di pian bepandir. Nasihat yang luar biasa ini. Nah, ini nah, pengajian kita malam ini nah. Bermula engkau zahir, ya Allah, nampak di hati, mata batin lah. Tu pian catat di dalam kitab tu. Zahir tu nampak di mata batin bagi tiap-tiap suatu pada ilmu engkau. Nah, nampak lawan engkau, ya Allah. Ilmu engkau, pengetahuan engkau, kadada nang kada nampak. Kalau lawan Allah, Pak Ibu, kada ada nang kada nampak. Jelas semua. Jar guru ulun, nampak, tasilak, manampelak, tabilak. Aku lagi bantu. Ya, Pak. Mun kita nang ini, mun hanya sekedar dengan mata aja, Pak Ibu ai, kajauhan kada pinandu, kaparakan kada pinandu jua. Nah, ini tulisan. Ulun masih, maaf, kada bakacamata pang nah, 30 senti. Mun ka situ masih melihat. Coba pang, Kak, pian buku pian arahkan ke ulun pang. Ah, ada melihat dah. Jadi, kada melihat lagi, mun kaini masih kawa membaca nah. Nah, kawa membaca masih. Kebetulan mata ulun masih normal. Karena ulun kada bisa membaca berabah nang anu tuh, Bu, Pak. Nah, kada bisa. Ulun membaca buku atau kitab kaini aja ulun, atau boleh apa, duduk betiharap. Kada bisa ulun nang kaini. Nah, kada tahu jua minta maaf ai nang bakacamata. Nah, tapi mun jauh nang kaini kada melihat lagi. Kaparakan kaini pang. Nah, kada melihat. Nah, mun ini melihat. Ini melihat. Pun. Kaparakan ini ada melihat nah. Kalau 30 senti melihat. Berarti kita nang ini makhluk kada ada, jar kita tuh jarak, jarak kita tuh melihat, ada pulang jarak tuh kita kada melihat. Berarti Allah Subhanahu wa Ta'ala jelas melihat Kada tersamar-samar, kada tersembunyi-sembunyi. Ya, guru ulun tadi dengan kata-kata, Allah Ta'ala maha melihat, nampak, taselak, tabilak, menampelak. Apa tuh bahasa orang tuh? Habis. Mau kita tadi, ya tadi. Bemata tuh ada melihatnya masih. Mata ada melihat ja. Kenapa? Normal aja mata ada melihat. Ai, di samping ada Pak Ibu ai mencari kacamata. Sakali becaramin ya sadar. Ih, dipakai sudah. Nih. Bisa lah terjadi nih. Nah, bisa kada? Mencari kacamata, imbah becaramin hanyar sadar sudah dipakai. Ya, artinya kita ini dasar kada beilmu, habis aja sudah kita-kita nih. Ulun Pak ai Bu ai ceramah, maambil sapu tangan, bahari pang, lawas dah sapu tangan. Sakali ulun maambil sapu tangan, ulun buat ke dalam kantong. Pina ganal kantong nih, ulun lihati, lain sapu tangan, salawar dalam. Kada melihat. Ayo. Kaya apa? Kada melihat. Mancarii nang ada, tapi kada melihat. Han, ngaran kada melihat. Di mana HP-ku nih, jar? Ada di tangan. Di tangan HP, kada melihat lawan HP di tangan. Ya. Tukang mancari pensel. Soalnya betajak di mana? Nah, di talinga. Ya Allah, ya Rasulullah. Dasar kada beilmu jua kita nih, han. Iya kalo. Mana aja baut tadi ja mamacul ja, han. Mencari tuhuknya soalnya di tangan. Saking kada melihatnya tuh. Nah, itu tuh. Namun sudah ini tertanam di dalam hati, arahkan pang Pak ai Bu ai ka sembahyang. Allahu Akbar. Pikiranku diawasi Allah, hatiku diawasi Allah. Mau tuh, maaf, mau tuh khusyuk. Tapi jangan mengaku khusyuk, kesombongan pulang. Kita sedang diawasi Allah. Hati ini ke mana waktu sembahyang? Pikiran ke mana sembahyang? Lalu akhirnya bukan lahiriah aja nang sembahyang, batin pun ikut sembahyang. Lalu lahiriah sembahyang, batin sembahyangkan jua, supaya ikut gerakan badan sembahyang. Lalu akhirnya zahirnya sembahyang, batinnya sembahyang. Nang banyak zahirnya sembahyang, hatinya ka pasar mamikirakan iwak papuyu. Nah, kapan lagi kita mengkonekakan berat ini, maingatakan tuh nah kapan? Itu pang Pak ai Bu ai. Hanya kita lah, guru ulun memberikan nasihat, kayapa supaya tabantu khusyuk dalam sembahyang. Rasaakan Allah sedang menilai kita, maawasi kita. Tapi kada boleh membayangkan kayapa Allah maawasi kita. Jangan. Karena seakan-akan Allah Ta'ala bermata, berbahaya pulang. Dan Allah Maha Melihat. Jangan tabayang pakai mata. Mun tabayang pakai mata, makhluk pulang, situ pulang bisa terilustrasi timbul syirik. Inya hantu nih, syaitan iblis nih, inya menyelinap di setiap pemikiran kita. Kalau kita kada kuat syariat, kada kuat tauhid, kada kuat tasawuf, dipermainkan terus tuh pang. Nah, itu aja Pak Ibu caranya. Di ketika kita sembahyang, Allah menilai kita, Allah mengawasi kita, cukup. Sakalinya ngalih, Guru Din ai, nang kaya itu. Nah, kalau ngalih, iya hadis Nabi, "U'budillaha ka'annaka tarah." Sembahlah Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Kada kawa kita melihat Allah, kayapa cara melihat Allah? Maksudnya, nah, maksudnya melihat Allah itu musyahadah. Memandang, marasaakan gawian Allah di waktu kita rukuk. Kitanya tempat perbuatan Allah Ta'ala aja. Wayang tu tempat perbuatan dalang. Wayang tetap wayang, dalang tetap dalang. Kada menyamaakan kalau wayang dengan dalang. Kada sama kada dalang dengan wayang. Beda. Wayang tetap wayang, dalang tetap dalang. Yang bergerak wayang. Yang menggerakakan wayang, dalang. Nang bagarak kita, nang menggerakakan kita bagarak, Allah. Nah, itu tuh. Nah, nyaman sudah. Itu zauki, rasa. Mailmui rasa ngarannya. Ini kalau kada diilmui berbahaya. Sebab banyak aja orang, napa kada sembahyang? Inya la haula wala quwata illa billah. Ham di situ dalilnya. Napa maka kada sembahyangan nih? La haula wala quwata illa billah. Karena kami kada sembahyang nih, Allah Ta'ala jua mangawaakan kami ini kada sembahyang. Ya Allah, ya Rasulullah. Tasalah ini ilmunya. Nah, mangawaakan kami kada sembahyang, Allah Ta'ala lah. Nang manyuruh sembahyang siapa? Allah. Berarti manyuruh kada sembahyang pang siapa? Allah. Sabuku ngarannya ilmu nih. Ilmu sabuku. Inya kayapa kah, Guru Din ai jar. Nah, ini benang. Benang nah, kaya ini nah, benang. Tiup angin ke sini, tiup angin ke sini. Inya kan benang tuh ke situ, terserah angin ai. Tuh benang. Salah. Mun kaya itu jadi Jabariyah. Jabariyah tuh selalu Allah. Kamana kah hati, mun Allah mahandaki aku sembahyang, sembahyang. Kalau Allah mahandaki aku kada sembahyang, kada sembahyang. Ini cocok nih, urang nang kuliah sembahyang nih pasti ngini dalilnya. Pasti dalilnya ngini. Inya sudah tadahulu kuliah sembahyang, lalu takaji ngintu pas banar. Persamaannya, apabila angin maniup benang ke sini, ke sini benang. Apabila angin maniup ke sini, benangnya ke sini jua. Apabila angin maniup ke sini, maniup. Berarti benang ini beda usaha ikhtiar lah. Apa jar benang lawan angin? Nyata ada benang tuh kada ditiup angin. Berarti kalau belah hati manyuntan pati wakaf, nyuntan, kaya itulah. Adalah peraturan angin, sedangkan Allah maulah peraturan. Adalah angin maulah peraturan. Nah, itu. Maaf, keluarga ai, jebol. Banyak kajian menyimpang yang jebol. Kitab ini hasil beguru, hasil belajar. Tamat 1418 Hijriah. Tamat. Malam ini kita tamat. Tanggal berapa mulai kita pengajian bahari kitab nang ini? Nah, tanggal berapa tuh, Kak? 2016. Ini berapa? 2000 berapa tahun? Nah. Ayo. Berat kalo. Hanya untuk setengah bulan ke depan kitab baru, insya Allah. Ulun maambil tadi di cetak paguruan lagi. Insya Allah. Sidin baguru, guru ulun tuh lawan Guru Sekumpul sama lawan Guru Bangil kitab itu. Hanya kita maambil berkat ilmu paguruan kita. Nah, itu. Hanya bersambung. Mata rantainya bersambung. Aku mangaji kitab ini lawan Guru Bangil, lawan Guru Sekumpul. Guru Sekumpul menyuruh ikam ke Bangil. Nah, nyaman lo. Ada mata rantai. Nah, kemudian, nah, itu tuh mun nang benang tiup angin. Berarti benang ini kadada usaha ikhtiar. Si angin tadi pang maulah peraturan lah. Sedangkan sembahyang Allah menyuruh. Lalu inya bedalil, nya kada sembahyang kah, guru ai sembahyang kah? Itu tergantung hati. Karena kan nang menggerakkan hati ini kan Allah Ta'ala. Sembahyang itu bukan tergantung hati. Itu waktu sembahyang hati itu ke arahnya ke mana? Sembahyang itu dipaksa. Karena nang menyuruh sembahyang Allah. Sembahyang hukumnya wajib lagi. Ada juga ancaman dari Allah bagi nang kada sembahyang. Ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin. Kenapa maka kalian mampir di neraka sakar? Kami kada nang sembahyangnya. Berarti orang nang kada sembahyang dimasukkan Allah ke dalam neraka sakar. Kenapa maka pian badalil mun kada sembahyang nih Allah Ta'ala jua mahandaki? Tapi jua masuk neraka pian, neraka sakar. Apa jawabannya orang nang karas nih? Walaupun masuk ke neraka guru ai, nang penting Allah Ta'ala mahandaki. Semua kehendak Allah tuh baik guru ai. Walaupun masuk neraka, berilaan. Ulun kada kawa panih lagi, talawani urang wani masuk neraka. Saking karasnya. Talawani urang pagat, kada kawa. Nah, maka banyak nang kaya itu pahaman. Inya tauhidnya kada kuat, fikihnya kada kuat. Tadahulu belajar tasawuf. Lalu melemahkan akhirnya. Nah, imbah melemahkan, lalu pembenaran. Ini nang terjadi. Nah, terus lagi. Hai yang mangarasi. Nah, hai yang mangarasi. Pian ya Allah, Jabbar, keras, Jabbar itu keras. Mana di sini Asmaul Husna? Ya Jabbar, Jabbar. Kahar keras. Nah, itu tuh kahar. Kahar keras, Jabbar tegas, mana? Tuh, lindung kipas angin. Jabbarul Mutakabbir. Nah, ya kalo. Al-Jabbar keras, Kahar tegas, keras jua tuh. Berarti ada sifat Allah yang tegas, ada sifat Allah yang keras. Ikam jar Allah kuazab lah kada sembahyang. Ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin. Kenapa maka kalian mampir di neraka sakar? Mengaku jua pang nang penghuni neraka, kami kada nang sembahyangnya. Makanya jar Allah Ta'ala, aku menyuruh buhan ikam sembahyangan. Nah, ibaratnya kan kaya itu. Berarti Allah Ta'ala tuh di akhir tuh bepandir lah guru. Nah, kaina jangan bepandir, kena bepandir bemuntung pulang. Nah, hanya jangan tabayang Allah Ta'ala tuh mirip makhluk. Kada boleh. Ma khatara bibalika fallahu laisa kadzalik. Apa pun yang terlintas di otakmu, di hatimu, Allah Ta'ala begini begitu, Allah Ta'ala bukan seperti yang terlintas di otak kita. Tetap Allah Ta'ala laisa kamitslihi syai'un, tidak seperti seumpama sesuatu. Kada kawa diumpama misalkan Allah Ta'ala. Rasulullah aja melihat Allah di bawah aras, Rasulullah menyuruh sembahyangan. Kadada Rasulullah Allah Ta'ala kaini kaini, kada. Nah, mangarasi Allah Ta'ala. Tapi Allah Ta'ala mangarasi dengan sifat rahmaniyah. Rahmaniyah tuh karas nang masih sayang. Nang kaya pian bapak-bapak, ibu-ibu, lawan anak pian tegas, tatap pian sayang lawan anak. Bisa lah nang hadir-hadir nih mamukulai anak, bisa lah? Bisa kada? Bisa. Ulun ja bisa dipukuli kuitan. Mamukuli kuitan tuh lawan anak, berarti anak tuh tentu ada salah. Tapi mamukulinya mamukuli nang manyayangi, ya kada? Nah, mamukuli manyayangi. Kanapa ada hadis Nabi? Muru auladakum bis sholati wa hum sab'u sinin. Suruhi anakmu sembahyangan tuh kalau berumur 7 tahun. Suruh. Berarti mulut tuh. Wadribuhum wahum asyru sinin. Pukul anak itu kalau kada sembahyang, kalau sudah berumur 10 tahun. Pukul napa tuh? Pukul memati kah? Kada. Pukul manggarataki, garatak, mukul jua. Ulun bahari dipukul kuitan lawan kipas nah. Rutan. Nah. Sudah sembahyang belum? Belum. Sembahyang lagi. Mak, langsung meluncat. Kenapa, Blok? Pakai tangan, sakit tanganku. Awak karas nang ini, sidin. Cepat aja sembahyang. Nah. Hancur kipas. Nukar pulang sidin besok. Ayo. Ulun marasa tegasnya kuitan ulun nang ini sayang lawan ulun. Bahari parasa ulun sidin mamukul nih, bisi kuitan ni panyarikan banar. Ya kada? Waktu dipukul kuitan tuh, ah, kuitan ni panyarikan, kada panyayangan. Sakali sudah sidin kadada lagi, atau sidin tuha sudah, bah, jakanya kada pian tegas kayapa kah ulun. Nah. Ayo. Ulun dahulu, bah, mama ni panyarikan, abah ni panyarikan jua. Wahini pang, terima kasih pian tegas. Sampai ulun bapandir, mama abah, di antara anak pian ni nang paling ngalih, nang paling nakal siapa? Ikam ni pang urangnya, jar nah, iya am. Siapa? Tapi ulun terima kasih. Guru ulun tegas, nama sidin Eli Tanai Bahu. Urang Batak, Nasrani, SD dulu. Tapi pian tabelajar cermat, kami dapat piala tarus. Didikan sidin nih, Eli Tanai Bahu nih, Ibu Eli Tanai Bahu. Sidin urang Batak, Nasrani. SD tabelajar cermat, ikam dinai. Ikam harumkan nama sekolahan. Apa? Belum lagi habis pertanyaan, jawab sudah. Karena tadi kakawanan. Nah. Rumus Pythagoras itu. Nah. Nah, baanu tuh geometri bahari tuh belajar jua. Nggih. Nah, teori apa yang mengatakan manusia berasal dari kera? Darwin. Nah, langsung kada boleh jar, gugur jar. Hah, apa maka gugur? Belum tuntung lagi. Dijawab, kecuali rebutan, baru dijawab. Sakalinya ada kamanakan sidin, sakalinya saingan. Nah, kurang ini jar ulun nih. Sampai kayak itu, beh, pang. Agama babak rebutan. Nah, itu tuh agama, guru agama, tapi ketegasannya dari guru Eli Tanai Bahu tuh. Malaikat ada berapa? 10. Sebutkan. Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, sampai tuh, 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 tuh. Bujur. Nah, nah, langsung. Apa? Belum lagi disuruh guru sebutkan. Malaikat ada berapa? 10, sebutkan. Oh, langsung tut, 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 tut. Biar kayaknya tadi kakawanan. Nya babak rebutan. Kenapa? Guru kami tahulah pakai penggaris, buai, Pak ai. Apabila mengantuk di sekolahan, pakai sasapu papan tulis nang babantalannya. Top. Cobaakan wahini kayak itu. Nah, berarti kalau Allah keras, bukan mencelakakan hambanya. Nih, Allah tegas, bukan mencelakakan hambanya. Ikam bila kada sambahyang, kusiksa. Tegas Allah Ta'ala. Ikam apabila sembahyang, ikam beruntung. Apabila ikam kada sembahyang, ikam rugi. Apabila sembahyang, ikam kumasukkan ke surga. Apabila kada sembahyang, ikam kumasukkan ke neraka. Ayo. Nah, itu tuh tadi. Hanya kerasnya Allah Ta'ala mengarasi, ada Jabbar, ada Qahar. Kada kawa. Beuh, Allah Ta'ala ni pangarasan banar. Wani bapandir kaya itu. Lain kuitan kada apa-apa. Abah ni panyarikan banar, mama ni panyarikan banar. Kada sayang kah pian, Ma, lawan abah? Kada sayang kah, Ma, pian lawan, anu, lawan ulun? Sakali lagi bapandir kupukuli kah di sini? Ayo, ibu-ibu, bapak-bapak, kita ni bahari sekolah, mana ada kuitan maantar sekolah? Ayo, urang tua tu sibuk bausaha, mana ada mandiri, mau masang sapatu saurang ya jua. Tali sapatu ulun di mana? Cari saurang. Pakaian saurang di mana maandak? Oh, bamamai aja sidin. Oh, ada sahanya. Nah. Ayo. Anu, panyarikan ni, kuitan ni. Imbah itu, pakai anu kaos kaki saurang. Apakah itu tapaling ni sidin? Wah, bamamai jaka dibaikiakan kan. Ibarat tu mun sayang lawan anak kaya itu, kada mau hidin. Ada bajadwal-jadwalan lagi, jadwal batulisan sudah di dinding rumah. Ada bajadwalan, semua buku buat dalam tahu urusan. Mana ada kuitan nang pina anu, wahini manja banar. Nah, wahini cucu mamamai kai. Ham, ambetnya kai nang ini ja maantar. Bujur. Nah, pengalaman toh. Cucu mamamai kai, iya toh. Kaya apa? Belanjanya naikan, rapot, tanda tangan. Itu aja sidin. Kaina, sidin, kelas berapa din ikam ni sudah sekolah? Kada tahu ada sidin. Kada tahu, tahu tanda tangan, rapot, ya sudah minta duit, berangkat. Itu aja. Kelas berapa din sekolah? Mana ada. Kuitan kada bisa melajari, belajar saurang. Tapi Pak Ibu naik aja, nah itu nah. Wah, ini uma, hah? Napa tuh nang Genesia apa itu? Uma, kuitan malajari, imbah tu kursus pulang. Sakali pintar, mambunguli kuitan. Hah, apa? Nah, itu tuh. Nah, berarti kalau orang tua kita keras, pasti kebaikan untuk anak-anaknya. Kalau Allah Ta'ala, ini bukan membanding Allah lah. Kalau Allah Ta'ala tuh hukumnya ada wajib, ada haram, itu untuk menyelamatkan hamba-hambanya. Ada hukum Allah yang keras, wajib lawan haram. Ada hukum Allah Ta'ala, Allah lebih bijak. Ada nang sunat, ada nang makruh. Ada terserah ikam hambaku ai. Hukum Allah boleh. Kaini kah Allah Ta'ala lawan hambanya. Kalau wajib, awas kalau ikam kada melaksanakan, kusiksa. Kalau haram, awas kalau nya melakukan, kusiksa. Tegas kada? Kalau wajib, dianjurkan. Apa? Kalau sunat, dianjurkan untuk dikerjakan. Kalau makruh, dianjurkan untuk ditinggalkan. Kalau boleh, terserah. Nah, berarti Allah Ta'ala ini maha sempurna. Ada hukum Allah Ta'ala yang tegas, ada hukum Allah Ta'ala yang kada tegas, ada Allah membebaskan, yaitu boleh. Tasarah ikam hambaku ai. Itu hukumnya boleh-boleh aja. Nah, kayak ini kah Allah Ta'ala. Nah, itu tuh penting tuh. Tapi mangarasinya dengan sifat rahmaniyah, kasih sayang. Ya, kuitan lawan anak tegas, tegas kasih sayang. Atas arasnya, tulisi arasnya tuh atas kekuasaannya. Nah, ini aras tuh kekuasaannya. Kalau Allah Maha Kuasa, Allah keras, wajar. Karena Allah sifatnya ada bernama Jabbar, ada Qahhar. Nah, setelah Allah Ta'ala tadi memang Maha Kuasa, berkuasa, maka jadilah aras itu gaib di dalam sifat rahmaniyah. Maka jadilah berkuasanya Allah atau Allah Ta'ala ti kekuasaan Allah gaib. Gaib itu jar kita itu kada dinampakakan, kada kawa nampak kecuali hati, di hati. Di dalam sifat rahmaniyah, tatap Allah Ta'ala bersifat kasih sayang. Sekeras-kerasnya Allah, tetap Allah kasih sayang. Sebuas-buasnya binatang, apa? Pepatah tuh apa? Sebuas-buasnya binatang tetap sayang dengan anak-anaknya. Iyalah, adalah pepatah itulah. Nah, apa istilahnya, apa, Faisal, apa? Hah? Sebuas-buas binatang tetap tidak memakan anak-anaknya. Nah, ya, bujur. Saya ingat asa kada. Sebuas-buasnya binatang tetapnya tidak memakan anak-anaknya. Coba Bapak Ibu lihati lah. Ayam tuh beanakan. Diganggu anaknya, diganggu ayam tuh. Napa ya? Nah. Nah, itu kada pernah binatang buas tuh memakan anaknya, pada buas. Artinya inya bersifat sayang tuh ada pemberian Allah. Tapi minta maaf, sejinak-jinaknya binatang buas bisa kaina muncul kebuasannya. Ulun di anu urang, diparakakan urang ulun nih lawan buaya, dihandak ulun. Tuh pawang buaya tuh jar. Pawang buaya gini misalnya, anunya buaya jua. Berapa kejadian? Ular tuh buas lah. Ada ular tuh diandak di leher. Ah, kok diandak? Intinya ulun memandang sejinak-jinaknya binatang buas, kena naluri kebinatangannya tuh muncul. Nah, ulun bepandiran lawan preman Pasar Martapura tuh. Kebetulan selokan tuh buntu. Kaya apa nih, Pak? Ini, ini, ini. Pian guru dinai, munnya handak komplain, langsung buhan kepala pasar aja pian temui. Pian nyaman ya bepander, buntu belakang sana tuh. Kaina aja ulun kalau hujan, banyunya ini bebau. Ulun ni guru ai, sebenarnya sarik lawan bubuhannya nih. Kecuali ulun kada sabar lagi, muncul am sifat preman ulun pulang. Nah, tahu sidin memang preman. Nah, tuha aku sudah guru dinai. Nang bagus pian langsung ke kepala pasarnya temui, di video ja preman tadi. Nah, lapurakan, selesai. Ngarannya pasar, gotnya buntu ya, Pak. Hujan, banyu tumpah, timbul tak ke belakang rumah. Kaya apa? Banyu, banyu iwak. Nah, hanya preman tuh bujur. Bagus, terima kasih pala, sama-sama. Ulun ni guru ai, kalau ulun hamuk pasar ni ya, hamuki semuanya. Tapi ulun tuha sudah. Ada jua sakalinya sifatnya. Nah, masih kasih sayang. Nah, berarti ini sama Allah Ta'ala berkuasa. Aras itu kekuasaan Allah. Kalau dimaknai seadanya singgasana. Karena mau singgasana, Allah bertempat pulang. Nah, ini bahayanya nih. Secara tekstual, aras itu singgasana. Ada maknanya kekuasaannya Allah. Di antara kebesaran kekuasaan Allah, aras tuh, Pak ai, Bu ai, tahulah. Diandak aras nih. Bumi tujuh lapis langit nih nah, diandak di aras, halus masih bumi nih. Tujuh lapis bumi ini diurai jadi satu, halus. Langit diurai jadi satu, nang tujuh lapis langit disambung lawan bumi, andak di aras, halus banar. Jauhnya. Nah, di mana anaknya aras? Di langit nang ketujuh. Nang manjaga baampat ja malaikatnya. Apabila parak kiamat, ditambah baampat jadi lapan. Karena aras tu di antara ciptaan Allah yang tidak dihancurkan Allah, dikekalkan Allah apabila hari kiamat. Ada tujuh yang Allah kekalkan. Aras, kalam, Lauhil Mahfuz, surga, neraka, roh, napa nih? Sulbi, tulang ekor. Tulang ekor, tulang ekor. Tulang ekor. Kita ini ada tulang ekor kalau di sini. Nah, itu dikekalkan oleh Allah. Ada tujuh, kada, delapan, tambah kursi satu. Kursi. Kursi lain kursi kita bangku duduk lain. Ayat kursi, kan ada kursi, kursiyullah. Kursi, Lauhil Mahfuz, aras, kalam. Nah, ini kan kita kada kawa utak kita nih mikirakan gini. Nah, surga, neraka, roh, sulbi atau tulang ekor. Nah, Bapak Ibu, ciptaan Allah yang Allah kekalkan. Bukan kekal. Dikekalkan oleh Allah, kiamat pun kada hancur delapan ini. Semuanya hancur. Kalau kiamat, yang delapan ini ada. Kada dihancurkan oleh Allah, dikekalkan. Surga neraka sudah diciptakan, tapi dikekalkan. Roh ada di awak kita, tapi dikekalkan. Yang binasanya kita, jasad kita bisa hancur. Nah, di jasad kita nih ada roh satu, di jasad kita nih ada tulang ekor, sulbi. Nah, itu kalaunya hancur, Pak Ibu, batang tubuh kita nih hancur, tulang belulang hancur. Nah, sulbi itu kada hancur. Nah, itu tuh kaina tuh Allah jadikan kita hidup kembali. Kalau pesawat tuh meledak, napa tuh kotak hitam lah? Nah, itu ya toh. Ibarat pesawat tuh kotak hitam. Nah, aras itu menandakan kekuasaan Allah nang melebihi daripada langit dan bumi. Lalu Rasulullah ini menanyai malaikat nang baampat nih, tahannya pang ikam nih manahani aras nih supaya jangan gugur ke langit yang keenam. Kawa, ujar Rasulullah. Apa malaikat amalanmu? Ikam pina bebacaan banar. Amalan kami ni, wahai Rasulullah, tasbih. Membaca tasbih. Lalu Rasulullah tahu, oh, kalau kita ingin kuat jiwa kita, tahan banting, kada mudah rapuh, Pak Ibu, kada mudah stres, kada mudah galau, kada mudah sakit hati, jangan sampai mudah serangan jantung, jangan sampai mudah kropos iman kita ini, kuat tahan banting, banyak-banyaklah mengamalkan tasbih. Jangan tasbih, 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 kada kaya itu pang. Nah, iya, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ya kalo, atau mengamalkan sambahyang tasbih. Itu guru ulun kada mudah serangan jantung, kada mudah stres, kada mudah sakit hati, tahan banting. Lalu Rasulullah menyuruh maamalakan tasbih lewat bewirid. Ada hadis Nabi. Lalu ada dianjurkan sembahyang tasbih. Kada kawa, apa namanya itu, seminggu, setiap malam, seminggu sekali sembahyang tasbih. Kada kawa seminggu sekali, sebulan sekali sembahyang tasbih. Kada kawa sebulan sekali, setahun sekali. Kenapa tak? Nisfu. Atau malam 21 Ramadan. Ya kalo, nang malam. Kalau kada kawa setahun sekali, seumur hidup sekali. Kalau kada kawa seumur hidup sekali, parai. Nah. Nah. Ayo yang hadir-hadir. Nah, ini penting nih. Berarti maka jadilah aras, kekuasaan Allah itu gaib, kada kelihatan kekuasaan Allah. Kada kawa kita melihat, tapi kita melihat dengan mata lahiriah kita dulu. Dasar kekuasaan Allah. Inya, Pak ai, Bu ai, tahulah, sambahyang tu nyaman, puasa tu nyaman, mudah aja, bazakat tu mudah aja, naik haji bagi yang mampu mudah aja. Rukun Islam kada tuh. Percaya kepada Allah mudah aja. Percaya kepada para nabi dan rasul mudah. Percaya kepada malaikat mudah. Percaya kepada kitab suci mudah. Percaya kepada hari kiamat mudah. Yang paling berat menerima ketentuan Allah nang kada cocok lawan kita. Iya, qada dan qadar. Itu nang paling berat. Menerima ketentuan Allah, menerima takdir Allah nang kita kada cocok. Nah, itu nang ngalih. Aku nih guru dini panyambahyang tau lah ikam. Puasa, sambahyang duha, baca surah Waqiah, bakti lawan kuitan. Tapi aku berusaha makin besakit imbah aku panyambahyang. Dada hubungannya sembahyang lawan rezeki. Sembahyang tu kewajiban, jar ulun. Imbah aku kada sembahyang, guru ai, pina maningkat ja pang rezeki. Uma ulun, caka ulun anu ketek muntungnya nang ini. Ayo. Ada nang kaya itu pander. Imbah ulun guru ai kada tapi panyambahyang, awak sehat. Imbah panyambahyang garing guru ai. Siapa? Lihati guru barapa ikung kakawanan ulun. Kada panyambahyang, kada guru ai. Sehat. Istidraj itu. Nah, sambahyang istidraj. Dilanjut dirojong. Jangan dipaham, imbah aku membaca surah Waqiah guru dini ai, pina sakit kam kehidupan. Imbah aku kada beamalan, pina meningkat. Kira-kira pian kayapa menghadapi urang kaya itu pander yo? Istidraj ulun lanjuran gitu. Nah, kenapa urang pina panyambahyang, pina panggaringan, sudah kada sambahyang, pina sehat? Fir'aun kada bisa garing. Nah, berarti hati-hatilah nang kada suah garing. Panas awak, ya masuk aja itu hamba Allah. Nah, terus lagi lah. Seperti jadi segala alam ini gaib di dalam arasnya. Nah, ini nih. Seperti jadi segala alam ini. Pian melihat alam semesta. Pian melihat alam kada betiang, langit kada betiang. Mana ada bangunan kada betiang? Ini musala kita nih kada betiang. Mantap. Ini kekuatan dinding nih. Jadi kada betiang nih. Ada Pak Ibu halus musolanya, banyak banar tiangnya, ulun maka ceramah nah, urang nah, dia bingung kebanyakan tiang nih ulun. Arsitekturnya kada pas nih ini. Musolanya halus, tiangnya banyak. Nah, Bapak Ibu. Nah, berarti kita nang hadirin lah seperti jadi segala alam ini jadi gaib di dalam arasnya. Gaib, gaib tuh kada nampak, kada nampak di dalam arasnya, di dalam kekuasaan Allah. Maksudnya kada nampak, kayapa? Ingatan kita lawan Allah nang nampak. Bukti Allah Ta'ala kuasa melihat alam semesta kada betiang. Nah, itu. Kada, jangan dipikirakan lagi. Hanya di mata batin urang nang kuat ke Allah, nampak kekuasaan Allah. Secara mata lahiriah kada nampak, tapi di batinnya nang nampak. Lahiriahnya memandang ciptaan Allah. Imbah melihat ciptaan Allah, lalu inya memikirakan, dasar Allah Ta'ala ni kuasa. Nah, nampaknya itu di mata batin. Bukan di lahiriah. Mata kita ni hanya alat mengkonekkan kepada mata batin. Ulun ni melihat hidung pian ja ulun. Uma bungasnya Allah menciptakan hidung, heh. Hidung ja lihat. Lubangnya ke bawah semuanya. Oh. Coba mau ke atas. Ayo, miring ja hidung ya, Pak. Lubang hidung ke bawah semuanya. Coba tak ke atas, manjagi hidung ja. Nah, lalu pian memikirakan, dasar Allah Ta'ala ini kuasa. Itu tuh caranya. Kalau secara mata lahiriah, ada orang melihat hidung, ingin melihat hidung cukup ai. Tapi bagi orang yang mengkonekkan, nampak ada kekuasaan Allah lewat kita melihat hidung. Gigi pulang. Nah, kuku bisa berpanjang. Gigi dia bisa berpanjang. Pikirakan ja pian, mun bisa berpanjang kaya apa gigi? Nah, bagusnya Allah ciptakan. Untung pulang lah. Nah, ini nampak banar Allah Ta'ala nah. Tapi kekuasaannya kada kawa nampaknya di mata batin, mata lahiriah kita memandang kekuasaan Allah, konek kada ke Allah dahulu. Apabila mata kita nih memandang nang kita pandang mengkonekkan kekuasaan Allah, muncul tuh di mata batin. Tapi kalau mata kita nih hanya sekedar melihat lahiriah, kada muncul. Gaib. Bapak Ibu, orang Senggawa, Senggawa, Mariga, imbah makan durian, bau napa? Bau durian. Kalau imbah orang makan durian, Senggawa, bau durian. Kalau imbah makan durian, bakantut, bau napa? Diandak pulang lubang hidung nang ini nih, di bawah lubang hidung nih mulut. Pian kawa lah membayangkan andai kata lubang hidung parak lubang burit kaya apa? Mikirakan ini nih. Ini kita memikirakan kebesaran Allah. Lubang hidung diandak di bawahnya lubang hidung mulut. Coba pang andai kata lubang hidung ni parak lubang burit. Dikabapi mati. Kada aku binat. Maulah Allah nih, ya Allah, bagusnya. Bagus kada? Pian tuh nah, lagi nah, ini pelajaran. Lubang talinga pian tuh nah. Nah, lihat Bapak Ibu. Ini lubang talinga. Ini mengkonekakan ke Allah aja kita. Ini ngarannya man arafa nafsahu waqad arafa rabbah, ya nek. Nah, lubang talinga pian tuh. Nah, lihati anunya nih nah. Napa nih ngarannya nih? Nih. Daun talinga. Nah, belekek-lekok nih ada anak talinga nih. Bila orang tuh Pak Ibu mamandir, bepandir lawan kita di hadapan kita, dangari. Apabila orang mamandir kita di belakang kita, jangan didangari. Makanya dihalangi oleh daun talinga. Nang ini katuju napa ya nah. Orang nang di belakang kita mamandir kita, kita dangari, berarti kita kada maasik, kada mau manut lawan daun talinga. Selama orang tuh bepandir di hadapan kita, kita layani. Apabila orang bepandir di belakang kita, jangan dilayani. Maasi-asi pang lawan daun talinga. Aku mahalangiakan. Karena apabila orang mamandir kita di belakang kita, rata-rata kada baik. Bila orang bepandir lawan kita, walaupun kasar di hadapan kita, kita dangari aja dulu. Iya kada tuh? Nasihat daun talinga kada? Masya Allah, Allah Ta'ala maulahakan lah. Ayo, berapa contoh malam ini kita pengajian, nampak kada Allah Ta'ala di batin kita lewat mata lahiriah kita melihat ciptaannya. Hah? Nah, rame kalau nih pengajian kita nih. Pokoknya malam ini tamat nah. Nah, keterangannya kebanyakan nih. Nah, terus. Nah, lalu engkau hilangkan. Nah, asar, asar itu bekas segala alam atau fungsi atau kekuatan. Nah, itu tuh asar tuh hati-hati tuh salah memaknai. Asar itu bekas atau fungsi atau kekuatan. Hilangakan segala alam dengan asar kekuatan arasy, kekuasaan Allah. Yo, pahami lo kalimat itu. Hilangkan, Pak ai, Bu ai, pandangan pian dengan alam semesta ini punya kekuatan. Kecuali kekuatan yang ada di alam ini, kekuatan itu dimiliki Allah. Contoh, orang itu memandang kilat menyambar atau petir lah. Berapa tuh kekuatan setrumnya itu? Ayo, dibanding lawan ciptaan manusia. Orang kana petir tuh. Oh, ya kalo. Nah, kekuasaan Allah. Petir ja orang. Nah, bukan petir itu nang punya kekuatan. Allah memberi kekuatan pada petir tadi. Lalu nampaklah kuat. Ai, ada orang sepak bola di lapangan Puma ini timbak petir. Nah, kalau dahulu. Nah. Berarti nang menghandaki inya timbak petir tadi siapa? Allah. Kalau bepetir, Bang, hanya kita main sepak bola aja, belakang petir aja, Allah menghandaki luput. Kejadian orang main sepak bola, timbak petir di lapangan Puma ini pernah kejadian. Menangis mama abahnya, anaknya kena timbak petir. Ulun padahi, takdir Allah sudah. Itu ngarannya takdir. Mama abahnya nang kita padahi. Nang main sepak bola, Bang? Kita main sepak bola, bepetir ya. Kada apa-apa, mun kana timbak petir, Allah menghandaki. Nah, itu bujur kah nang salah kah? Nang bujur Allah menghandaki, pandiri mama abahnya. Supaya jangan sedih. Jangan badalil, bila timbak petir ja Allah menghandaki, lalu main sepak bola. Itu bunuh diri ngarannya. Nah, itu kadada usaha ikhtiar. Hanya Bapak Ibu, kejadian yang tidak kita kehendaki terjadi, takdir Allah. Itu nang bujur. Siapa nang menghandaki anak timbak petir? Siapa? Allah. Si anak tadi pang main sepak bola, bapetir. Badalil, nyata dia main sepak bola tuh kada mungkin inya handak timbak petir. Lalu meninggal timbak petir. Berarti takdir. Kalau ada orang badalil, main sepak bola, biar aja bapetir, munnya kana timbak petir, Allah Ta'ala menghandaki. Nah, itu salah itu. Nah, lagi beduduk orang tuh di pohon, bepetir. Timbak petir jua. Siapa menghandaki? Siapa? Allah. Nah, duduk ja di bawah pohon aja, kada apa-apa ja timbak petir aja. Eh, jangan. Nah, sedikit ja. Hanya kalau badalil kehendak Allah, itu salah. Kalau inya itu handak main sepak bola supaya ditimbak petir. Menghindari ditimbak petir, sakalinya timbak petir jua. Itu baru ketentuan Allah. Ah, jelaskah? Nah, sedikit ya kalau kupasannya kayak ini. Nah, berarti hilangkan asar segala alam dengan asar arasy. Anu jar, jangan bahujan, jangan garing. Nah, salah. Oh, banyak banar pandiran kayak itu. Berarti hujan karena menggaringakan. Allah nang manggaringakan. Tapi nak ai jangan bahujan, kena garing. Urang nang beilmu kada sampai ke hati. Jangan bahujan, kena garing. Tapi keyakinan sidin tetap Allah nang manggaringakan, pandiran aja nang ngintu, kada apa-apa. Tapi kalau urang kada pernah belajar tauhid, mamandir ngintu jadi keyakinan tuh. Makan obat ini nah, sembuh. Nah, aku cocok makan obat ini nah, sembuh. Urang ni kada pernah belajar tauhid, pasti manuhanakan obat. Kalau urang tuh pernah belajar tauhid, Belajar fikih, tasawuf, bapandir, nah makan ubat nih aku nah sembuh. Pandir bisa ada nang lagi. Nah, coba-coba pang makan ubat nih mudah nah ikam sembuh. Insya Allah pang lah. Kita kada tahu jua ngaran usaha ikhtiar. Nah, itu bagus nih pandir kita. Makan ubat nah sembuh, ya kah? Ya. Nah, nang dijulungi ini pulang kada ada belajar tauhid tasawuf jua. Fikih kada pernah belajar, tauhid kada pernah belajar, tasawuf kada pernah belajar. Lalu dijulungi, makan ubat nih sembuh nah. Ah, ya kah jar, makannya ubat soalnya mati. Ya Pak. Mati napa? Mati napa? Mati syirik. Nah, sedikit ja. Tapi kalau nya ada dasar, bapundasi. Ada pundasinya sudah. Nah, ini nang dibuangi malam ini nah. Dan engkau hapuskan segala aghyar, gangguan-gangguan otak kita, hati kita, nang kita bisa kada tapi paingatan lawan Allah. Nah, buangi. Aghyar tu gangguan-gangguan nang kita tu kada tapi paingatan lawan Allah. Kada tapi ingat lawan Allah. Dibuangi gangguan-gangguan tu. Ibarat HP itu kebanyakan sampahnya. Buangi. Dengan liputannya. Nah, liputannya tuh kan ini utak nih Bapak Ibu. Ini utak kita nih, nah, di kepala nih. Kadang-kadang masalah sebelah kanan kalau masuk, sebelah kiri masuk, sebelah depan masuk, sebelah belakang masuk, masuk pulang taka kepala atas. Oh, maka kebanyakan pikiran. Ulun guru minta banyu lawan pian nah. Ayo, napa garang, Bu? Ada kau bakisah guru kebanyakan problem ulun. Nah, ya Allah. Kada kau bakisah jar. Kebanyakan problem ulun nih. Bakisah pang pian. Dari mulai mana lah guru lah ulun bakisah nih, rasa kada sanggup lagi guru ai. Ganal banar kah problem pian? Bilang saduniaan nah ini problem. Nah, ya dah, ya, berilaan. Nah, ganal banar kalau sidin ini problem. Padahal ada ganal pada pian ini problem. Tapi sidin tetap jadi Abdullah, kada jadi Abdul problem. Nah, ada Pak Ibu nang kaya itu. Apang masukakan tarus ke utak. Kalau ibu-ibu, maaf ibu-ibu, tatapasan masuk, setrikaan masuk, jemuran masuk, pepuyu masuk, handak ke pasar masuk, yasinan masuk, arisan masuk, hutang masuk, kreditan masuk. Heh, udah mau guring. Masuk semua. Nah. Ini nih nang aghyar. Dengan liputannya, liputannya tuh kiri kanan, muka belakang, atas bawah, gangguannya kebanyakan. Nah, sama kita sembahyang, ayo Bapak Ibu. Sabelah di muka kita was-was, belakang kita was-was, kanan kita was-was, kiri kita was-was. Ayo ya Pak. Ulun jujur aja bisa aja kada ingat. Nah, yang sebelah sini at-tahiyatul. Nah, di sini at-tahiyat. Nah, sebelah sini asyhadu. Nah, sebelah sini mariga aja bunyi. Kiri kanan. Kaya apa pian? Tahanlah pian dikelilingi orang was-was pian sambayang. Alih lah. Sebelah sini pulang, tangannya nang kaya ini nah. Oh, hamuk. Ayo, ayo apa yo? Kawa kada? Jangan taganggu dengan kiri kanan, muka belakang. Ikam nang kawa, aku kada kawa. Paksa begemat melawaninya, iya kah? Segala falakul anwar. Nah, falakul anwar. Arti Falakul Anwar itu, asal Falakul Anwar tuh secercah cahaya napa nang kawa nang kita buangi dari nang mangganggu kita ngintu, itu barang dulu. Falakul Anwar tuh secercah cahaya. Napa nang mudah pian ingat lawan Allah di waktu pian sambahyang? Apakah waktu berdiri, apakah tu waktu rukuk, apakah waktu itidal? Ada harapan biar sedikit. Apakah waktu di iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Apakah waktu wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard? Apakah waktu assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh? Terserah aja. Di mana harus ada. Nah, Bapak Ibu. Oke, harus ada. Nah, kemudian lagi, hai Tuhanku yang terdinding di dalam segala tirai kemuliaan. Nah, ya Allah, maha mulia Engkau, tapi ulun masih terdinding memandang kemuliaanmu. Nah, tirai itu kan penghalang. Tirai itu penghalang. Masih terdinding ulun nih, maksudnya kita nang terdinding. Dan kebesarannya, kebesaran Allah, daripada bahwa didapat akan dia oleh sekalian penglihatan mata di dalam dunia. Sebenarnya kawa ja pang memandang kemuliaan Engkau selama memandang dunia ini, tapi ulunnya kebanyakan dinding penghalang. Ayo nang hadir-hadir. Lengah lah bahasa kitanya, lengah. Kita nang lengah. Hai Tuhanku, yang nyata dengan sempurna kemuliaan. Nah, kita nih bekumis lah. Bibinian bekumis lah. Nah, berarti kada kawa lalakian ini sama lawan bibinian. Bibinian kada sama manyamai lalakian. Lihat bibinian. Inya bakumis kada, bajanggut kada. Kalau kita mana bakumis, mana bajanggut. Nah, beda. Dasar sempurna banar pian, ya Allah. Nah, bibinian diberi Allah kelebihan punya sifat kasih sayang, perasaan. Lalakian diberi Allah pemikiran. Bibinian bepikir jua pang, Bu ai, tetapi lalakian lebih panjang pemikirannya. Minta maaf ibu-ibu lah, ini kada membeda-bedakan. Lalakian ni, Bu ai, nya kada tapi mau maingatakan nang ribut-ribut. Kalau bibinian ahli sejarah 20 tahun ingat. Napa nang dipandir laki 20 tahun nang dahulu, ingat, ingatlah abahnya pian. Waktu pian nang di wadah anu semalam itu bepandir. Ingat lagi. Tanyai ja lalakian hari ini nah bepandir inya. Isuk tanyai ja. Semalam tu bepandir apa pian, kada ingat lah. Kada ingat aku dah tapi maingatakan ngintu. Kadang-kadang tanyai ja laki, "Bu, abahnya, hari ini kita ulang tahun perkawinan." Kada ingat. Iya lah, Bu. Nah, bujur kalo. Nah, lalakian kada tapi maingatakan ngintu. Nah. Paling-paling munnya nang maingatakan, nu kita nukar wadai kena kita. Nah, tapi pulang bibinian nih, Bu ai, kehati-hatiannya tinggi. Laki nyetir mobil. Nya bini tuh, "Ayo, ayo, ayo, jangan tapi talalu laju ja." Nah, anu, pahayaan. Imbah inya guring, sampai ai lagi. Bujur lah, Bu, bilanya laki tuh nyetir mobil laju, pian tuh banyak bepandir tuh, Bu. Bujur lah, Bu. Nah, bujur lah. Mun lalakian pulang, bini menyetir mobil. Pulang kaitu menyetir, kada pas aja. Nah. Pun. Inggih. Hah? Nya lain. Nyalinya lain. Balap ngintu kawa ai dibalap jar. Ha, ya kalo. Lalakian tuh, mun kita pulang mambalap, hei, kada usah, kada usah jar. Nah, Nya pahayaan, bahasa orang Hulu Sungai itu pahayaan. Tahu lah pahayaan? Hah? Kekhawatiran kah? Nah, gitu. Nah, kepahayaan. Pahayaan. Lain daripada bahwa didapat akan dia oleh sekalian penglihatan mata di dalam dunia ini. Habis. Maka habislah, tahkiklah. Nah, tahkik itu kuatlah. Memandang kesempurnaan Allah tadi, segala asrar rahasia kebesarannya pada orang yang arif jua, orang nang kada lupa lawan Allah Ta'ala jua, nampak kebesaran Allah di batin orang nang arif jua. Nah. Betapa engkau tersembunyi atas segala hati. Kada kawa, ya Allah, ulun lupa lawan pian. Di dalam hati ulun ni kada kawa melupaakan pian. Nah, ni orang arif. Karena memandang wayang ingat lawan dalang. Bagong kah nang main, Semar kah, Petruk kah, Gareng kah, tetap wayang jua. Apa, dalang jua. Nah, itu tuh. Banyak wadai itu, tetap ngarannya wadai satu. Ya kalo? Hah? Banyak wadai itu, tetap kembali kepada satu. Wadai satu. Padahal engkau yang zahir, yang nampak. Nampak pian, ya Allah. Di mata batin lah, hati-hati. Kalau lawan Rasulullah, nampak di mata lahir sudah. Nah, Rasul melihat Allah. Yang tiada gaib, kada kawa gaib, kada kawa hilang. Dan betapa engkau gaib, bagaimana gaib, padahal engkau yang memelihara lagi hadir, maingatakan ulun tarus, ya Allah. Jadi ulun ingat engkau, pian jua nang maingatakan ulun, ya Allah. Terakhir, ini contoh. Setelah ini kita tahlil nih pas pahabisan. Bapak Ibu, ini contoh nang pernah ulun contohakan di sini. Ini ja nah nang nyaman nih setelah tamat kitab nih. Wasallallahu ini tamat dah. Bapak Ibu, urang tuh buai pak ai tagugur amas di anu, di sungai. Cincin atau gelang kelepasan. Sidin tuh mencuci pakaian. Ini pengalaman ulun Al-Fakir. Nah, urang tuh kaguguran amas, lepas cincinnya, gugurlah ke dalam sungai di parak Darussalam Martapura. Ulun waktu itu masih pondok kelas 3 aliyah. Pas kami beuduan, handak sembahyang zuhur. Acil itu menangis. Kami betiga lawan kakawanan. Napa Cil menangis? Aku kaguguran cincinku. Matanya intan berlian di sungai ini. Ikam apabila buhan ikam kawa mancaburiakan, aku beri duit sajuta. Sajuta bahari. Ulun ja 100.000 kawa sabulan. Sajuta. 1999-an lah. Ulun kan 2000 tamat. Sajuta tu berapa kalau wahini? Hah? Ayo. Iya kah? Wah, mandangar sajuta. Tahan kada bulik satahunan. 100.000 tahan ja sebulan. Ada asa ada iwak aja, beres, minyak, apa ada. Kami sembahyang zuhur lo, Cil lah. Kada khusuk kada sembahyang zuhur tadi, mikirakan sejuta aja. Nah, lah, lalu betiga, tiga, lepas ai baju, baju anu lepas, salawar dalam ja lagi lawan baju dalam. Ambil ai paring nang ganal haul, nang bendera, yang bendera tusuk. Uma, takajut, dalam banar sini. Sambung lagi, ikat. Tangah dua tiang bendera, dalamnya banyu tu. Nah, tiang bendera tu berapa meter? Empat lah. Empat, lima. Hah? 6 meteran lah. Yang bendera yang panjang. Tusuk. Ulun maambil dahulu anu melawan acil di subarang tu minta anu apa tuh gula merah. Cil, cil, sebelah di Darussalam tuh ada acil bejualan. Cil, minta anu pang cil nang anu gula habang. Ada lah pian? Ada eh jar sidin. Boleh lah minta atau ulun nukar kah? Ada beri aja nah sidin. Tok, cucuk. Ini belum anu itu kuat benyalam. Coba akan ya kena. Belanya kada timbul-timbul mati tuh. Nggih. Am. Nah, sudah siap. Acil tadi menunggu. Duitnya siap. 3 juta bertiga. Jar kakawanan ikam ulun menyalam. Nah, ulun kada maingatakan lagi banyu ni dalam. Ulun kada maingatakan ini bebuaya, kada ingat lagi. Ulun kada ingat lagi bahaya. Kada ingat sungai ini dalam, kada ingat bebuaya. Nang ulun ingat satu ja, napa? Nah, itu perumpamaan orang ingat lawan Allah tuh itu. Nang ulun ingat apa tadi? Emas. Mun ingat lawan duit, jangan. Tuh upah sudah dapat. Tacabang jua mun ingat lawan duit. Ingat lawan banyu kada wani, ingat lawan buaya parah lagi. Ternyata sungai ini kalau inya dalam, makin ke dalam tuh makin berbahaya. Kekuatan di dalam tuh kuat. Talinga kita ini menginging. Sama kita ketinggian, ya kada? Banyalam ulun, nah. Lah, jar ulun. Di mana gugurnya, Cil? Di sini. Utak ulun nih pasti kada mungkin nya di dalam tuh pasti kayak itu melayang-layang benda itu ya lah. Kena jar ulun bila ulun dapat, buhan ikam harus kurang sajuta. Kata dulu ulun. Tok, becapur. Makin dingin. Kada sampai ka dasar. Kada sanggup. Kada banar. Makin dingin ke dalam. Siapa lagi? Campur. Satumatnya timbul ulun ini. Kawan lagi becabur. Nah, terlambat ini anunya, timbulnya. Nah, sampai ke dasar lah. Kada. Ah, jar ulun nah. Sudah mulai lain dah. Adang dulu. Campur pulang. Oh, anu nih, anu paring nih ka dalam. Tainjak ulun anunya tuh tanah. Lumpurnya banyak. Becampur, anu naik pulang. Handak habis napas. Apa jawaban ulun? Kada sanggup. Biar haja pian manangis kada apa-apa jua. Berilaan. Assalamualaikum. Kada sanggup. Daripada mati. Nah, nang kita ambil pelajaran dari ini napa ya? Nang ulun ingat napa? Emas. Nah, itulah urang nang ingat lawan Allah. Kada ingat lagi banyu, kada ingat lagi arus, kada ingat lagi buaya, kada ingat lagi lumpur. Nang ingat, nah, hati urang ingat lawan Allah tuh kaya itu. Nah, mudahan kawa dari penutup kitab kita ini. Nggih. Nah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi at-tahir zakiyyi wa ala alihi salatan tahulu bihal uqdah wa tufarriju bihal karab wa yazulu bihal darar wa tahunu bihal umur as-sa'ab salatan turdika wa tardihi wa tarda biha anna ya rabbal alamin. Amin. Nah, itu biasa aja. Telah selesai hamba al-hakir, yang hina, al-fakir, yang fakir, selalu perlu Allah, ila maulahul ghani, kepada Allah yang maha kaya, Osman ibnu Syihabuddin al-Puntiani, Pontianak, yang membahasakan bahasa Melayu ini. Kalau bahasa Arabnya, Ibnu Athaillah As-Sakandari, daripada menterjemahkan, mengalihkan bahasa, menterjemahkan tulah, mengalihkan bahasa ini, kitab yang bernama Tajul Arus, Mahkota Pengantin, Al-Jawi lah. Nang benar tuh Al-Hawi. Al-Hawi, lain Al-Jawi. Kalau Al-Jawi Indonesia. Al-Arus Al-Hawi mengandung litahdibin nufus, pembersihan urusan hati, karangan Imamul Allamah yang paling alim Tajuddin Ibnu Athaillah As-Sakandari Mesir radhiyallahu anhuma, ulun ziarah ke kubur sidin. Kepada tahun, nah, sidin ini mengarang kitab pada tahun 1304 pada 24 hari, 24 hari ja bulan Ramadan. Uma, 24 hari ja mengarang kitab. Tahunnya 1304. Kita berapa? 1447. Ini 1304. Berapa tahun? Hah? Berapa? Umaham. Lawas jua lih. Hari Kamis sanah tahun 1304. Itu 1304 tuh. Ini nang menerjemahkannya. Mun 1304, sedikit aja. Ini nang menerjemahkannya, pengarangnya tadi berapa? 1000, ya, 1304 nih pas ai. Ini nang menerjemahkannya nih. Ghafarallahu li walidayya wa li ikhwaninal muslimin ajma'in. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Amin. Bujur, coba, coba, coba kita ulang lah. Nah, karangan Imamul Alamah telah selesai hamba Al-Hakir, ya kala? Al-Fakir, tuh. Ila Maulgani siapa nang anu nih menerjemahkan ke bahasa Melayu? Utsman Ibnu Syihabuddin Ampunyani daripada menerjemahkan ini kitab yang bernama Tajul Arus Jawi Litahdibin Nufus karangan Imamul Alamah Tajuddin Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu kepada tahun ujar nang menerjemahkan. Nah, iyalah. Ya kalo, nang diterjemahkan sidin ke bahasa Melayu kitab karangan Ibnu Athaillah As-Sakandari. Nah, menerjemahkannya ke bahasa Latin ini pada bahasa Melayu ini tahun 1304. Nah, itu bukan Ibnu Athaillah As-Sakandari. Nang Al-Puntianati, Al-Puntiani tadi Pontianak. Nah, berarti penterjemahan dari bahasa Arab kepada bahasa Melayu ini berapa tahun sudah? 100 berapa tadi? Nah, jauhnya 103 tahun. Nah, lalu dalam kitab kita nih, ghafarallahu li, mudahan Allah mengampuni aku, wali walidayya, dan kedua orang tuaku, jar pengarang kitab nih, wali ikhwanina, dan dangsanakan-dangsanakku. Amin. Ha, dapat doa al muslimin, orang Islam ajmain. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallama. Amin. Catat pian tanggal berapa malam ini, apa namanya itu, tamat. Nah, wallahu a'lam. Insya Allah setengah bulan ke depan kita sambung kitabnya. Ulun ambilakan di wadah Guru Sukri, masih dicetak lagi. Insya Allah setengah bulan ke depan selesai. Nah, mudahan kita mudah ingat lawan Allah berkat membaca kitab ini. Amin ya rabbal alamin. Alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. illallah, la ilaha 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 illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Subhanallah bihamdihi, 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 subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma shalli ala habibika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala habibika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma awsil thawaba ma qara'na wa ma amilna minal khairat bi fadlika wa judika wa karamika wa ihsanika wa hawlika wa quwwatika wa qudratika, hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah. Nuqaddimu dzalika ila hadrati habibina wa qurrati a'yunina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khairil anbiya wal mursalin was sahabah wal qarabah, wat tabi'in wa tabi'it tabi'in minal ulama wal awliya was syuhada was salihin, wa li jami'il ahlil qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min ahli Mu'alla wa Syubaikah wal Baqi wa Jamba, khususan ya Allah, Al Arif Billah Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, wa kadzalika Syekh Taqiyuddin As-Subki, wa kadzalika Syekh Tajuddin As-Subki, wa kadzalika Syekh Izzuddin min Qura, wa Syekh Zakaria Al-Ansari, summa Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, ma Syekh Faqih Al-Muqni, summa Syekh Maulana Muhammad Syarif, ma Syekh Maulana Ibrahim, summa Syekh Budairi, summa Syekh Al-Himni, summa Syekh Al-Amir Kabir, summa Syekh Utsman Ad-Dimyati, summa Syekh Husain bin Ibrahim Al-Makki, summa Syekh Abid bin Husain Al-Makki, summa Syekh Habibullah Al-Makki, summa Syekh Hasan bin Muhammad Masyad Al-Makki, wa kadzalika ya Allah Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, wa usulihim wa furu'ihim min dzurriyyatina wa qarabatina ajma'in, wa jami'i dzurriyyatina wa qarabatina ajma'in. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waj'al jannata mathwahum wa ma'wahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Nas'aluka ya Allah bi barakatihim an taqdiya hajatina wa an tarzuqna sihah afiyah wal barakah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.